Tá muid ag taistil chun na hAfraice chun bualadh le Turas safari saineolaí a thoirí safari sin. Ní trióirí safari mé, is as tua mé. Chas mé sanát michart ar an M6 agus tá mé an seoanis. Tá an camera siúil is sure, just lanirt, aber the bit. Déine mé é a hocrú sa go horcht. Agus action. Di ríomhchaide is mis a coineach, is trióirí safari mé ach aniu, tá sibh dul ar safari. Rib sibh go bha? Is an chéad anmhí ar a lista, an impala. Ní anmhí cliste an impala. Níl rud ar bit tíomh hir den na thula sin. Ach tá siad an bhasta. Nach creideann sibh mé? Fiafra déna líon. Is seo an Pumba Africa. Éhann siad cruimhne agus caitheann siad an chud amá le míorchat. Seo rud éigean ar le. Tá an dómharach seo a gleachta dó ceolchoram an ómais Whitney Houston. Tá seansceil arsa ag na Africa, a míonn cin fá go bhfuil spotaí ag na serafi. Is tosc nach nearna siad na dahanna scaran nuair a richen siad a níochan. Ag teacht go dearm a thuras inis, agus tarú éigean iontacha gom gaomh, elephantí ag snáb. In aineann na grú, tá elephantí passionanta faoin na mála uisce. Agus an féil. That's Palace Rogers Ronaldo! Unbelievable! Ach tá níos mó I gceist leis an Africa na Savannah agus anmhí fianna. Tá alcohol gan freisin a úsáid míad chun plé leis na Savannah agus anmhí fianna. Sláinte.